Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir bere yapımının anlatımını yapacağım. Bu şekilde ben beremi ördüm, ölçülerini tamamladım. Sadece dikme, birleştirme işlemi kaldı. Sizlerle başlangıcını yapıp ve sonunda da birleştirmesini birlikte yapacağız. Malzeme bilgilerini vermek istiyorum. Kullandığım tığ yine 4 milim, siz 5 milimle de örebilirsiniz. İpimde Alize Süperlana midi, renk numarasını da bu renk isteyenler için de şöyle 505 renk numarası. Alize Lana Gold ile de örebilirsiniz. Farklı atkı bere yapımı için uygun iplerle de örebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi hemen bu beremizin düz olan tarafı modelimizin, ben şu modellere, motiflere badem diyorum. Daha anlaşılır olsun diye. Ters tarafına gelen yer burası. Daha böyle kabartmalı duruyor. İç düz tarafına gelecek kısmımız burası. Hemen böyle, ben ölçüsünü de size vereceğim. Daha büyük yapmak isterseniz, daha küçük yapmak isterseniz nasıl yapabileceğinizi ördüğümde sizlerle aralarda detayları paylaşacağım. Kullandığımız zaman da bu şekilde yukarıya doğru katlayarak çok güzel bir bere elde edeceğiz. Hemen başlamak istiyorum. Beremi şöyle ikiye katlayıp arkada gözüksün. Biz de başlangıcımızı yaparak beremizin yapım aşamasına başlayalım. Şu kısım başlangıç yerimiz oluyor arkadaşlar. Zincir çekerek başlamak istiyorum ve evet, şöyle kendime doğru da göstermiş olayım. Hem de arkada görmüş olun modelimizi. Çok basit yapım arkadaşlar. Yeni başlayanlar için çok kolay bir bere modeli. Hemen öncelikle ilk zincirimizi çekiyoruz. Bunu biraz gevşek çekiyoruz arkadaşlar. Çünkü şu kısımlarda tam beremizin başımızın tepesine gelecek kısımda burada kaydırmaları yaparken son ilmeğimiz olacak. Hem de dikerken birleştireceğimiz yer olduğu için bu ilk zincirimizi gevşek çekiyoruz. Sonrasında 2, 3, 4, 5, 6, 7, çok sıkı zincirler yapmıyoruz. 8, 9, toplamda 57 adet zincir çekerek devam ediyoruz. Sonrasında birlikte öreceğiz. 57 tane zincir çekelim ve devam edelim arkadaşlar. Evet, 57 adet zincir çektik ve boyu bu şekilde oldu. Bu beremizin genişlik şu kısım olacak. Hemen ikinci ilmeğe sık iğne yaparak başlıyoruz. Toplamda 26 sık iğnemiz olacak. Bu sırayı, ilk sıramız bu şekilde devam edecek. İlmek ayrıştırıcıyla da işaretleyebilirsiniz. Şimdi ben de işaretleyeceğim. Çünkü geri dönüşlerde daha hızlı olabilmek için, sürekli ilmekleri saymamak için daha rahat oluyor bu tür berelerde, atkılarda kullanımı. Zamanımızdan da tasarruf etmiş oluyoruz. Bu şekilde 26 tane tek dallarına batarak sık iğnemizi yapalım. Battığım yerler, sık iğne yaparak devam edelim. Evet, 26 sık iğne yaptım. Şuradan itibaren ilk sık iğnemizden saydım. 26. sık iğnemiz oldu bu arkadaşlar. Hemen ben buraya bir tane ilmek ayrıştırıcı burayı ayarlayalım. Şu 26. yaptığımız sık iğneye şuradan takıyorum. Burada işaretledik. Bu kısımda şöyle oluyor arkadaşlar. Şu genişlikte olan sık iğne sıramız modelimizle buranın arasındaki geçişe sürekli bunu takalım ki karışmasın. Hem örerken de çok saymamak için. Bu gayet
faydalı oluyor. Şimdi hemen tığıma ilmeğimi dolayıp yanındaki 26 sık iğneden sonra yine bir yanındakine hiç atlamadan çakma sık iğne veya çakma trabzan dediğimiz teknikle 6 adet uyguluyoruz. 3. Şimdi bu ilk zincirlerimizi dediğim gibi gevşek çekelim ki batışlarımız kolay olsun. 5. Ben biraz zorlanıyorum. 6. 6 çakma sık iğne yaptık. Hemen bakın bu sık iğnemiz olacak. 1 2 3 4 5 6 aradaki bağlantımız. Hemen yanındaki yine aynı bir yanındaki ilmekten hiç atlamadan kaydırma yapıyoruz. 1 2 kaydırma tekniği arkadaşlar. Kafa karışıklığı olmasın. Sık iğne değil, kaydırma tekniği. Tığımızı ipimize dolamadan direkt 4 5 6 kaydırma tekniği yapıyoruz. 6 tane çakma sık iğne ile başladık. 6 kaydırma tekniğiyle. Şimdi yine yanındaki ilmekten 6 tane yine çakma sık iğnemizi yapıyoruz. Modelimiz bu şekilde. Ben bunlara badem diye isim koydum. Yarısını yapıyoruz. Öyle bir badem görüntüsünü anımsattığı için bu şekilde yarısını yapıyoruz. Bu görüntünün, bu modellerimizin bakın ilk yarıları çakma sık iğne, diğerinde dönüşlerde tamamlayacağız. Kaç tane mi? 2 3 4 altıncıyı da yaparak birkaç sıra zaten örünce siz de anlayacaksınız. Model çok basit. Hemen ezberinizde kalacaktır. 6 çakma sık iğne yaptık. Şimdi tekrar 6 tane kaydırma tekniği, 2 3 4 5 6. Bakın arkadaşlar 1 2 3 4 5 6 ilmeğimiz de burada kaldı. Ne yaptık? Hemen birlikte tekrar baştan ne yaptığımızı söyleyeyim hızlıca. Öncelikle 57 zincir çektim. 26 sık iğnemi yaptım. Burada ilmek ayrıştırıcı ile bunu hemen işaretledim. 6 tane çakma sık iğne, 6 kaydırma, 6 çakma sık iğne, 6 kaydırma ile sonuna geldik. Buradaki 6 tane ilmeğimizi örmeden bu sırada bir zincir çekiyorum ve geriye dönüyorum. Bunu diğer sonraki sırada dönüştüreceğiz. Buraları topladığımız yer tam tepesine bir sıra örmeden geçiyoruz, bir sıra örerek geçiyoruz. Şimdi bir zincir çektim, o kalan 6 ilmeğim orada kalacak. Hemen yanındaki zincir çektiğim ilk ilmeğime arkadan bakın kaydırmayla tamamlamıştık. Yine kaydırmayla devam ediyoruz. Bir zincir çektim. İkincisine kaydırma yaparak burada geriye döndüm. Tek dallarını alıyoruz. Her seferinde 3 şöyle göstermek istiyorum. Arka tek dallarını alarak sürekli böyle örüyoruz. 4 5 6. Burada da kaydırmamız oldu. Şimdi bakın modelimizin çakma sık iğnesi dediğim yere geldik. Burada da hemen yandan yine aynı karşılıklı 6 adet çakma sık iğnemizi yapıyoruz. Yine arka tek dallarını alarak bu işlemi uyguluyoruz. 3 4 5 6 tane yaptık. Bakın ilk böyle badem görüntüsü oluştu. İlk modelimizi tamamladık. Şimdi yine çakma sık iğne olan kısma çakma sık iğne denk gelecek. 6 tane kaydırma, çakma sık iğne olan kısım çakma sık iğne,
Kaydırma olan yere de kaydırma. Bu iki sırada böyle uyguluyoruz. Sonraki sırada yukarı geçişte tam tersini yapacağız. Kaydırma yaptığımız yere çakma sık iğneyi, çakma sık iğne yaptığımız yerlere de iki sıra, bu şekilde iki sıra tam tersi yaparak ilerleyeceğiz bu modelde arkadaşlar. Bakın 1 2 3 4, bir tane daha yapıyorum. 6 kaydırma yaptık. Şimdi yine modelimize geldik. 6 tane de çakma sık iğne örerek devam ediyoruz. 3 4 5 6. Bakın işaretlediğim yere kadar geldik. Bu işaretlediğim yeri de sayıyoruz. Yani zaten 26. sık iğnemize takmıştık bu işaretleyiciyi. Hemen bu ilkini arkadan yine bir sık iğne örüyorum ve çıkarıyorum. Tekrar ördüğüm kısma 26. bu ilk sık iğnemiz, 26. sık iğnemiz olacak. Buradan sonrasına da sık iğne örerek devam ediyoruz. Sürekli bu şekilde beresi sonuna kadar aynı bu 26 sık iğne arka dallarından alarak sonuna kadar bu şekilde devam edecek. Şimdi şuraya kadar gelelim. Sık iğnemizi örerek sonrasında devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, sonuna kadar ördüm sık iğnemi. Tam son sık iğneye geldiğimde bakın, bu son sık iğneyi arka dalından almıyorum. Direkt iki tane ilmeğimize, yani düz olarak batıyorum. İki ilmeğimize de bu şekilde sürekli örüyoruz. Bu kısım daha düzgün durması için. Bir sonraki sırada daha iyi anlayacaksınız. Şimdi bu ilkti. Hemen yine bir zincir çektim. Yanındakine ilk sık iğnemize, yani zincir yanındaki sık iğnemize sık iğne yaparak yine arka dalından yaparak örüyoruz. Sürekli şöyle arka dallarından alıyoruz. Bere boyunca, yani ördüğümüz model boyunca her seferinde kaydırma yaptığımız yerlerde de, çakma sık iğne yaptığımız yerlerde de, sık iğne yerinde de böyle arkadan alıyoruz sürekli. Sadece şu bitişlerde dediğim gibi son sık iğneye battığımda düz batıyoruz. Tek dalını almadan şu ayırdığımız, işaretlediğimiz yere kadar sık iğneyi örelim, devam edelim. Evet, şimdi bakın işaretlediğimiz yer, burayı da sık iğne örüyoruz. 26. sık iğnemiz oluyor bu. Hemen çıkarıp tekrar ördüğümüz son ilmeğe takıyoruz. Karıştırmamak için. Evet, şimdi geldik modelimizi kurduğumuz yere. Burada ne yaptık biz? İlk iki sırada çakma sık iğne yapıp bir badem görüntüsü oluşturduk. Arada yine iki sıra kaydırma tekniğiyle tamamladık. Hemen burada çakma sık iğne yaptık. 2 sıra yaptıktan sonra modelimizi şimdi tam tersine yapıyoruz. Kaydırma tekniğiyle başlıyoruz. 6 tane kaydırma tekniği, kaydırma yaparak bu badem görüntüsü oluşan yerin sonrasına bu şekilde, dediğim gibi 2 sıra çakma sık iğne yaptığımız yere 2 sıra kaydırma, tam tersini uyguluyoruz. Bu şekilde yan yana gelmemiş oluyor görüntümüz. Bakın, burası modelimizdi. 2 sıra kaydırma, sonra tekrar modelimizi kuruyoruz. Yani buradaki görüntü sizi yanıltmasın. Yan yana bu badem görüntüsü değil arkadaşlar. Bir sıra bu şekilde, bir sıra kaydırma, 2 sıra kaydırma tekniğiyle modelimizi tamamlıyoruz. Şimdi sayalım. Sık iğnemizin olduğu yer, bittiği yer 1 2 3 4 5 6 tane kaydırma yaptık. Şimdi bu aradaki 6 kaydırma tekniği olan kısma da çakma sık iğne yapıyoruz, 6 adet. 1, yine arka dallarından alıyoruz. 2, 3, 'sayarak burayı ilerlersek yanlışlık olmaz. 5, 6. 6 tane çakma sık iğnemiz oldu. Yine yanına 6 kaydırma yapıyoruz. Bu kez de önceki sıradaki çakma sık iğne
yerine denk geldi. 3 4 5 6. Hemen yanına 6 tane çakma sık iğne yapıyoruz. 1. Bu kaydırmaları birazcık gevşek yapalım. Çok sıkarsak bu tığ batışlarında zor oluyor. 4 5. Evet, buraya geldik. Burada yine arkadan dalını alarak 6.'yı yapıyoruz ve buradaki kalan 6 tane ilmeğimizle burayı birleştireceğiz. Hemen ne yapıyoruz? 6 çakma sık iğnemizi yaptık. Bakın arkadaşlar, şurada bir çıkıntı oluyor. Bunu size tığımla ben işaretledikten sonra daha net göreceksiniz. İlmeğimizin bakın tepesi. Tekrar çıkarıp göstermek istiyorum. Alttaki ilmeğimizin burada bir çıkıntısı oluyor. Bu ilmeği alıyoruz. İpimizin başını almadan, sonrasında da bir yanındaki 6 tane ilmeğimiz kalmıştı. Bakın 1 2 3 4 5 6. Hemen bu ilk yanındaki ilmeğe batarak hepsinin içinden geçirerek kaydırmayla çıkarıyoruz burayı. Yanındakilerine de hemen kaydırma 2, 6 kaydırma da burada olacak. 3 4 5 ve 6.'yı da yapıyoruz. Burada hemen ipimizi burada sabitleyelim. Düğüm olarak batışımızı şöyle ikisinin içine batarsak daha sağlam olacak ilmeğimiz. Tek dalına değil de iki dalına batarak yapalım burayı. Evet, kaydırmamızı yaptık. Sonrasında yine bir zincir çekerek burayı geri dönüyoruz. Yani burada ilk sırada batıyoruz. Bir alt sırada burayı örmeden geçmiştik bu zinciri. Şimdi ikinci sırada dönüş yapıp geldikten sonra zaten bir iki sıra daha ördüğümüz zaman anlayacaksınız modeli. Bir zincir çektim. Yine yanındaki ilk ilmekten itibaren kaydırma yapmaya başlıyorum burada. Burayı kaydırma yapıyoruz. 6 tane. 2, arka dallarından alarak devam edelim. 3 4 5 ve 6 kaydırma yaptık arkadaşlar. Şimdi hemen çakma sık iğneydi. Bu bademimizin yarısını yapmıştık. Çakma sık iğne ile devam ediyoruz. Diğer yarısını da burada tamamlayarak 2 3 4 5 6. 6.'yı yaptık ve şimdi kaydırma tekniği yapmıştık bir alt sırada buraya dönüşte. Yine bu ikinci kaydırma tekniğimizi de burada yapıyoruz. Bunları hep 2 sefer tekrarlıyoruz. Yani 2 sefer kaydırma yaptığımız yere diğer seferinde 2 seferde çakma sık iğne yapacağız arkadaşlar. Böyle karşılıklı devam edecek dengeli bir şekilde. 1 2 3 4 5 6 sayıyoruz. 1 2 3 4 5 6 kaydırma yaptık. 1 2 3 4 5 6 çakma sık iğne, 1 2 3 4 5 6 kaydırma yaparak devam ediyoruz. Yine tekrar kaydırma değil, çakma sık iğnemiz var. Bakın bu iğne işaretlediğimiz yere kadar 6 kaydırma yapmıştık. 6 çakma sık iğne şimdi yapıyoruz. Sonunda iğneden önceki sırada kaydırma olacak tekrar. 4 5 6. Sonrasında yine 6 tane kaydırmamız var. Bir alt sırada
Yani önceki sırada kaydırma yapmıştık. Bu da ikinci oluyor. Sonrasında da bu kaydırma yaptığım yeri çakma sık iğne ile, çakma sık iğne yaptığımız yeri de kaydırma yapacağız. 2 sıra bu şekilde ilerleyeceğiz. Bakın iyi işaretlediğimiz yere geldik. 6 tane kaydırma yaptık. Hemen bunu bir tane arkadan çakma sık iğne, pardon, normal sık iğne örerek buradaki ilmek işaretleyicimi alıp hemen ilk yaptığım bu çakma normal sık iğneye tekrar takıyorum. Evet, buraya kadar geldik. Bakın modelimiz ortaya çıkıyor. Bu tam beremizin tepe kısmı olacak. İğne ile birleştireceğimiz yer. Modelimizde bakın bir tek tek yaptıklarımız belli. 26 sık iğnemizi sonuna kadar, son sık iğneye kadar örelim. Bu sonundaki birleştirme bitimini tekrar size göstereceğim. Devam edeceğiz. Evet, bakın sonuna kadar geldim. Bu sonları dediğim gibi şimdi burada daha çok belirgin olacak. Şu arka dalını almıyoruz. Tek sondaki ilmeği çift düz olarak batıyoruz. Bakın 2 ilmeği de önden düz olarak batarak bu şekilde sık iğnemizi örüyoruz. Şu görüntü daha düz olsun diye. Tekrar bir zincir çektim ve ilk sık iğne arkasından alarak arka dalından tek dalını devam ediyoruz. Yine 26 sık iğnemizi sonuna kadar gelelim. Bu kısma kadar şu modeli 2 sıra daha gösterip sonrasında birlikte beremizi büyüteceğiz. Evet, yine geldik. Hemen işaretleyicimi taktığım yere bir sık iğne yapıp burada çıkarıyorum ve hemen yaptığım son sık iğneme takıyorum yine. Evet. Şimdi ne demiştik? Burada bir önceki 2 sırada burayı kaydırma yaptığımız yer. Burada yine hemen çakma sık iğne ile başlıyoruz. 2 sıra kaydırma yaptığımız yere 2 sıra çakma sık iğne gelecek. 2 sıra çakma sık iğne yaptığımız yere 2 sıra kaydırma. 2 sıra böyle, 2 sıra böyle örerek bu modelimizi sonuna kadar böyle ilerleteceğiz. Göstereceğim zaten pek bir kısım yok. Videoyu uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi 6 çakma sık iğne. Bakın burada badem modelimiz var. 2 sıra bu bir önceki 2 sırada burayı çakma sık iğne örmüştük 6 tane. Şimdi burayı kaydırma örüyoruz. Kaydırma ördüğümüz yere 2 sıra hem bu tarafa gelişte hem bu tarafa dönüşte çakma sık iğne. Burada yine 2 sıra bu tarafa dönüşte de aşağıya doğru döndüğümüzde de kaydırma örüyoruz. Şuraya kadar örelim, devam edeceğiz. Burada göstereceğim tekrar. Evet, buraya kadar ördük. Bakın 6 çakma sık iğne, 6 kaydırma, 6 çakma sık iğne, 6 kaydırma tekniğiyle geldik. Ne yapmıştık? Alt sırada burayı birleştirdik. Şimdi bu sırada geldiğimizde burayı örmüyoruz. Hemen bir zincir çekip geriye dönüyoruz. Tekrar ikinci ilmeğimize kaydırma yaparak devam ediyoruz. 6 kaydırma, yani bir sıra burayı örmüyoruz. Diğer bu yukarıya döndüğümüzde, aşağı inip yukarıya döndüğümüzde burayla birleştiriyoruz. Bir sıra boş geçiyoruz, diğer sırada birleştiriyoruz. Bu tepedeki sık iğne olan kaydırma olan tam tepemize gelecek dikerek birleştireceğimiz yeri 6 kaydırma yaptım. Yine 1 2 3 4 5 6. Yine burada çakma sık iğnelerimiz var. Hemen onların diğer yarısını yapıyoruz. Karşılıklı 6 tane. Aşağıya kadar yine karşılıklı gelelim. 6 çakma sık iğne, 6 kaydırma, 6 çakma sık iğne şeklinde devam edeceğiz. Evet, sonuna geldim ben. Modelimizi örerek bakın son sık iğnemi arka dalından değil hemen böyle iki dalına da düz batar şekilde yapıyoruz. Burayı tekrar göstermek istedim. Bir zincir çektim. Tekrar yine geriye dönüp sık iğne yaparak arka dalından işaretlediğimiz yere kadar, hatta işaretlediğimiz yere değil 26 sık iğne yapıyoruz. Burada modelimiz bitti. 6 çakma sık iğne, 6 kaydırma, 6 çakma sık iğne, 6 kaydırma. Bakın modellerimizin yanlarına eğer modelse çakma sık iğne,
modelse kaydırma olacak. Yani çakma sık iğne ise, kaydırma ise de çakma sık iğne yapacağız. Bu şekilde ayarlayıp buraya kadar gelelim. Şu birleştirmeyi bir sefer daha gösterip devam edeceğiz. Evet. Bakın arkadaşlar, geldik. 6 kaydırma, 6 çakma sık iğne, 6 kaydırma, 6 çakma sık iğne yapıyoruz. Son çakma sık iğnemizi buraya batmıyoruz. Buralarda arka dalından alıyoruz. Çünkü sonraki kalan tam tepedeki bu kısımla birleştireceğimiz için buralarda hemen çıkıntıda bir ilmeğimiz olacak. Buraya tığımızla batıyoruz. Bakın, tığımdaki ilmek, buradaki tek ilmeği alıyorum ve hemen 6 tane kalan bu kaydırma yerini ilk kaydırmaya batıyoruz. Burayı atlamayalım. Burayı hepsini birlikte çekerek çıkartıyorum. Kalan 5 tane ilmeğimi de yine kaydırma yaparak bir alt sırada önceki sırada burayı yapmadan dönüş yapıyoruz. Sonraki sırada bu şekilde gelip bu tepeye birleştiriyoruz. Kaydırmalarımızı yapıyoruz. Beremizin tepe noktası olacak. Hemen 5. kaydırmayı yaptım. Tekrar burada da arkadaşlar yine arkasını almadan ikisini birlikte, iki ilmeğimi de birlikte alarak kaydırmamızı burada da yapıyoruz ki görüntüsü daha düzgün bir görüntü oluyor. Tekrar göstermek istiyorum. Bakın, ikisine normal düz batar gibi sık iğnenin sonlarını nasıl yapıyorsak burayı da iki ilmeği bir alarak örüyoruz. Tekrar bir zincir çekiyorum ve hemen ilk kaydırma, yanındaki kaydırmadan itibaren 6 kaydırma yaparak devam ediyoruz. Buralarda biraz batışlarda zorlanabiliriz. O yüzden ilmeklerinizi bu kaydırma yaptığımız yerlerde biraz gevşek yaparsanız daha iyi olacak. 5 ve 6.'yı yaparak tamamladık. Bakın, bu beremizin şu kısmı olacak. Tam tepeye iğne ile burayı birleştireceğiz. 6 çakma sık iğne ile tamamlamıştık. Şimdi 6 tane yine ikinci bölümü yaparak bu şekilde ilerlememizi yapacağız. Modelimiz böyle. Başlangıçta buraya kadar ne yaptıysak arkadaşlar aynı şekilde ilerliyoruz. Bu kısım 26 çakma sık iğne olacak. Pardon, normal sık iğne. Şöyle katlayıp beremizin bu kısmını oluşturacağız. Modeli de büyük yapmak isterseniz siz şu model kısmını daha fazla, bir sıra daha 6 ilmek daha fazla yaparak bir model daha fazla yapabilirsiniz. Daha büyük olsun istiyorsanız ya da daha küçük bir yani başa göre daha küçük yaşlar için yapmak istiyorsanız da bir model daha buradan kesmek isterseniz veya 26 sık iğne değil de şu kısım daha ince olsun istiyorsanız 20 sık iğne ile daha az sık iğne yaparak da ayarlayabilirsiniz. Büyüklüğünü tamamen sizin kullanacağınız yaşa göre ya da tercihinize, zevkinize kalmış bir şey. Ben bunun standart ölçü olarak sayısını söyleyeceğim. Bu uzunluk ölçüsünde şöyle göstermek istiyorum ben arkadaşlar. Birlikte bitirmiştim. Şimdi dikme işlemine birazdan siz de örün. Birlikte dikme işlemini de yapacağız. Birleştirme işlemini. Bu şekilde 30 santim, 30-31 santim neredeyse, evet. 30,5 santim oldu. Yani ideal standart boyu da zaten 30 ve 32 santim aralığı oluyor. Dediğim gibi büyütmek, küçültmek sizin tercihinize kalmış. Bunu ben model olarak da sayarsak toplamda şu badem modellerini tam 19 tane yaptım. 19 adet buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Başlangıçta çakma sık iğne ile başlamıştık modelimize. Şurayı göstermek istiyorum. Burayı da belirteceğim. Başlangıçta ilk çakma sık iğne ile 26 sık iğne sonrası çakma sık iğne ile başladığımız için bitirdiğimizde arkadaşlar çakma sık iğne
değil de kaydırma olacak 6 tane. Şöyle birleştirdiğimizde bu tekniği zaten buranın matematiğini anlamış olacaksınız. Bir tarafta bitirdiğimizde kaydırma olacak. Diğer tarafta bakın bu şekilde denk gelsin. Modellerimiz birbirini devam eder gibi gözükmesi için de. Bitirişte de bitirdiğimizde bu kısmı kaydırma tekniği gelecek. Başlangıçta çakma sık iğne yapmıştık. Badem görüntüsü oluşturmuştuk. Bitişte de kaydırma tekniği olacak. Sık iğnemiz 26 sık iğnemizden sonra 2 sıra bunu yapıp 19 model yaptım. Yani 19 tane saydım. Bu çakma sık iğne sırasında size söyleyebilirim. 172 yaklaşık 176 sıra 177 sıra aralığında yaptım bu sık iğne komple, yani gidiş gelişleri. Bunu tamamlayalım. Sonrasında da birleştirme işlemine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl birleştireceğiz? Bu modelimizin düz kısım olan yeri bu taraf. Şöyle daha dışarı kabartmalı duran tarafı ters tarafımız oluyor bizim. Hemen ters tarafımıza doğru çeviriyoruz. İçte kalan taraf düz tarafımız bizim. Dışa kalan tarafı, şöyle gözükecek olan taraf ters tarafı beremizin. Bu şekilde ipim de bittiği için birazdan eklemesini yapacağım ipime. Hemen ilk ilmeğimi, tam dışta kalan ilk ilmeğimi bu şekilde batarak ipimi içeriye alıyorum. Buradaki ipimi düz bir şekilde alabilirsek, evet. Tığla birleştirmemizi yapacağız şu kısma kadar. Sadece tepe kısmını iğne ile birleştireceğiz. İlk ilmeğimi aldım. İkinciyi de şuradan batarak, bakın arkadaşlar, batacağımız yerler şu boşluklar olacak. Buraya bakın, görünüyor zaten. Boşluklarımız şöyle 1 2 3, hemen gösteriyorum daha yakından. Yanındakine battım. Dışından hemen şöyle alt arka dalına kalan kısmını alıyorum. Karşılıklı kaydırmayla birleştirdim. Hemen bir yanındakine batıyoruz. Bakın arkadaşlar, battığımız yerler belli. Bir yanında boşluk, diğer yanında yine bir sıradakine arka dalını alarak tek dalını kaydırmayla birleştirdik. Diğer bir boşluğa geçtik. Kaydırmayla birleştiriyoruz. Diğer ilmeğe geçiyoruz. Arkadan tek dalını alarak karşı tarafın kaydırmayla birleştiriyoruz. Bakın bu ilk de tek dal almıyoruz arkadaşlar. Zaten tığ batırdığınız an bu ilk çektiğimiz zincir olacak zaten o sıra. Başladığımız sıra hemen orada zaten belli. Battığınızda tığınız kendiliğinden zaten boşluğu bulacaktır. Kaydırmayla birleştiriyoruz. Bir yanındakine geçiyoruz. Bu taraftan da tek dallarına, arka dalına batarak bu şekilde ilerliyoruz. Gelelim arkadan, bakın görüntümüz bu şekilde olacak. Devam edelim. Evet. Sonuna kadar aynı teknikle burada ne yaptıysam arkadaşlar, bakın tersten aynı şekilde birleştirdik. Modellerimiz de böyle birbirini tamamladı. Burası zaten ters kısmı. Şu ipimizi hemen birazcık uzun keselim. Çünkü o sonunu da birleştireceğimiz için keselim. İğnemizi de alacağız. Birleştirmeden yine buradan birleştireceğiz. Sade göstermek istiyorum. Tamamladığımız yeri en sonda gösteririz. Sıkıntı yok. Şimdi birleştirme işlemini yapalım. Hemen iğnemizi, evet, şöyle kalın yün iğnesi, plastik olanları da var, tuhafiyelerde bulabilirsiniz. Tığımı ilmeğimden çıkarmıştım. Şöyle hemen bir düğüm atıyorum. Buraya gelelim, bu baş kısmını nasıl birleştireceğimiz arkadaşlar. Evet, iğnemize zaten ben hemen 4 tane ilmeğimi aldım. Şu ilmekler içerisinden batarak
geçişlerimizi biraz yünlü olduğu için size buradan gözükmesi zor olabilir arkadaşlar. Bakın battığım yerler bu kısımlar olacak. Şu kısımları alacağız. Bir tane aldım. Bir tane aldım. Gösteriyorum. Burada bir tane var. Hemen bir tane aldım. Bir tane aldım. Bir tane şöyle aralıklarla bir tane atlıyoruz. Zaten yanında göreceksiniz o ilmekleri siz. Böyle toplayarak sonuna kadar ilmeklerimizi gelelim. Devam edelim. Evet, tamamını topladım iğnemle. Bakın ortası zaten küçülüyor. Bu şekilde. Bu şekilde karşılıklı hemen yanından iki taneye, biraz kamerada zorluk çekiyorum. Kusura bakmayın. Şöyle karşısına atlıyorum. Spontane sadece amaç ortadaki boşluğu kapatmak arkadaşlar. Bakın. Gelişi güzel. Hemen yandan yine bir tane ilmeğimi battım. Şöyle karşısına da geçiş yapıyorum. Bu şekilde birkaç kez de orta kısmını kapatmak için iğnemizle karşılıklı hem buradan iki tane alarak hem bu şekilde karşı taraftan iki tane alarak orta boşluğu kapatacağız. Sonrasında beremizi tamamlamış olacağız. Evet, bakın tamamladık. İpimi de burada düğüm atarak kestim. Terse kalıyor zaten. Yürütelim ipimizi de bu şekilde beremizi bitirmiş olduk arkadaşlar. Birleştirdiğim yeri göstermek istiyorum. Bakın gayet düzgün bir şekilde birleştirmemizi yaptık. Bu modellerde bakın birbirini takip ediyor yine. Hiç birleştirme izi olmadan hemen pompon dikebilirsiniz. Siz berenizin şu uç kısmına zaten orayı topladığımızda gayet düzgün bir görüntü oluyor. Hiçbir belirginlik olmuyor ama yine de pomponla daha da güzel olacaktır veya farklı bir şey de yaparak berenizi tamamlayabilirsiniz. Bu şekilde beremizin yapımı arkadaşlar tamamladık. Gayet basit ve oldukça güzel bir bere modeli. Bu kadar da yapma işlemi, dediğim gibi büyütüp küçültmek sizin elinizde. Zaten video esnasında size verdim, gösterdim, söyledim sayıları nasıl büyütüp küçülteceğinizi, ayarlayacağınızı. Eğer bu berimizin atkı yani yaka için boyunluk ve eldiven olarak da video gelsin diyorsanız yorumlar kısmına yazarsanız memnun olurum. Abonelik de ücretsizdir. Abone olarak beğeni ve yorum yaparak da videolarımın devamı için de bu çok önemli. Yorumlar kısmına dediğim gibi bu berimizin takım olarak diğer parçalara eldiven ve boyunluk atkı olarak kullanmak için takım olarak yapmak isterseniz, devamı gelsin diyorsanız da yorum kısımlarında yazarak belirtebilirsiniz. Ben de inşallah fırsat buldukça da bu berenin diğer parçalarını da çekmek isterim. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.